Tongkin amangboru marsiarobaroban. I ma di boru ni alamanmuna na marsangap martuamu. Pangantaran ni anak ma on di hamu amangboru, pangantaran ni boru. Hajongjonganmuna ma on boru apala di tingki on manjalo angka sangap. Hajongjonganmuna ma on tong manjalo angka hata pasupasu. Amangboru, di haroro nami nangkinan amangboru, tangkas do dihuti-huti na tulangmuna boras sipir ni tondi. Dalan nami di amangboru martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa di hamu amangboru nami, tarlumobi ma di angka pahompu nami, pe angka bere nami on, nang bere nami saluhutna. Asa dapot ma di hamu angka amangboru, angka pahompu songon na nidok ni natuatua. Asa pir pongki ma antong bahulbahul pansalongan. Tu pir nama antong tondimuna angka amangboru, angka pahompu dohot angka bere. Sai lujuluju antong di hamu nang angka pansamotan. Jadi amangboru, ndang na mangurui sangapmuna amangboru nami, jala ndang na mangurui horong nami tu angka pahompu nami dohot tu angka bere nami. Molo tarima amangboru di angka hata poda, di angka hata hohasi, di angka hata togartogar amangboru, nunga tung tangkas dangki dipasahat hami martonga ni bagasmuna. Ai di tonga ni bagas do hami amangboru pasahathon angka hata pasupasu, hata togartogar, hata hohasi. Molo di pogu ni alaman on amangboru, na mangulahon paradaton nama hita amangboru. Na mangkatahon na laos sipatupaon nami nama hami amangboru. Alai nang pe songon i, hami amangboru na ro tu tano na adong do dison di dapot hami. Dongan tubu nami, pomparan ni ompu nami si Raja Sonak Malela, manguncok marpaut mardere na di julu, asa hupasahat jo tu nasida jo amangboru. Amangboru, ndang na mangurui sangapmuna hami amangboru. Alai di roha ma hita amangboru marsiantusan di parsarimatuaon ni bere nami Ompu Juan Doli on. Amangboru, molo tung so sahat pe ulos nami tu hamu amangboru, sai sangap di hamu amangboru. Mamasumasu ma Amanta na martua Debata. Adong do ari denggan angka ari na uli, na laos sahat ulos nami tu hamu amangboru. Jadi molo tung pe annon, holan tu pahompu ni bere nami on, dohot tu angka bere nami, dohot tu pahompu saluhutna, ulos nami na tas borongna amangboru da. Jadi songon on ma amangboru, ulos na laos pasahaton nami, denggan ma nami amangboru. Ia ianakhon ni bere nami on, Ompu Juan Doli on, tangkas do diboto hami, opat ma boru, sada ma baoa, lima. Sude ma amangboru ulosan nami, asa ulos ma amangboru. Jadi molo boi pangidoan nami amangboru, asa hatop tingkinta annon, unang pola sai mardalite. Pintor ro ma na tujuan amangboru, parjolo ma sai sangkasa ma sai pudar na lima i. Di parsarimatuaon ni bere nami Ompu Juan Doli on. Gabe onom. Gabe onom. Sada ma muse on annon tu bere nami na marhahaanggi. Pitu. Pitu. Sada ma, jadi molo helana bere nami na marhahaanggi, sijala-jala ma nasida tu pahompu sian anak na marhahaanggi ate. Sijala-jala ma nasida, ala si Jadi songon i ma pande nami. Dalan nami na martangiang tu Amanta na martua Debata. Asa sidue pahompu nami na angka bere nami. Liat parhorasan, liat panggabean, pasupasu ni Tuhanta pardenggan basa i. Asa dapot songon na nidok ni natuatua tong. Binuat ma inna tano liat, denggan ma inna mambahen jabu. Dalan nami martangiang tu Amanta na martua Debata. Di na mangaliat hami, Tuhanta ma antong na pasahathon angka pasupasu. Hami ma parmusik nami. Hombar hamu. Gabe hamu tuan pardongan saribuamuna, gabe di parpinompar. Torop maranak hamu, torop marboru. Emma tutu. Asa siganjang umur ma hamu, asa parupuan hami re. Ganjang ma tong umurmuna, sandere nami, ompu ni si Tuan Doli on. Dipasahat hami nangkin tu hamu do sangkot. Sangkot ma tong di hamu angka parhorasan. Sangkot ma nang angka panggabean. Pasupasu Tuhanta na martua Debata. Asa songon na nidok ni natuatua ma dohonon nami. Asa tubu inna sarohot, dilangkung inna laku. Dipasahat hami tu hamu do sangkot. Martamiang hami tu Amanta na martua Debata. Debata ma tong na pasangkot di hamu angka pasupasu. Emma tutu. Asa tandiang ma tong di lambung ni dulang, jolo tu bona ni bulu. Asa goringgoring ma tong di lambung ni bahu. Tangiang nami tulang na pitu pulu. Di hamu keluarga besar Sihombing, Tuhanta ma na pasahathon angka pasupasu. Asa sahat solu ma tong sahat tu bontean, bontean ni Debata. Sahat ma tong di ari sadari on patupaonmuna adat. I ma parsarimatua ni bere nami, ompu ni Tuan Doli on. Asa sahat ma hamu saluhutna pinompar na tu parhorasan sahat tu panggabean. Tongtong ma hamu diringiring Amanta na martua Debata. I ma hami amangboru. Masa muna marhite horas pir do angka ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma sahat tu pinompar ni damang on saluhutna i pasupasumuna i. Asa dohonon nami bagot ma na marhalto, dolok na marrobean. Nunga tanggung las roha ni saluhutna ibeberemuna, pinomparmuna on na manjalo pasupasuna i. Dipasupasu Tuhan marlipat ganda singkat ni i di hamu na mangalean. Alani i raja nami, tung manang songon dia pe nangkin, songon i ma somba ni uhum nami, i ma di parmasuk raja i. Gabe amangboru. Dipasahat angka pinomparmi, pahompumi. I ma las ni roha nami, palas roha ni raja i. Alani i di bagasan tingki on ro ma hami. Songon mambahen ni raja i ma na pasahat ulos na ganjang sitorop rambu i. I ma na pasahaton nami parjolo. Annon pe anggo di hata pisu na ganjang i raja nami. Asa di hamu parmusik nami. Asa hupasahat hami songon bahen ni ulos ni raja i. Laho pasangap roha ni raja i. Bahen ma amang gondang na hombar na tusi. Molo adat raja nami, ndang na mangorui sahat, ingkon nangkok do hamu tu tonga ni bagas nami marhite naung jumolo nuaeng manogot tuanna na pinupusmuna. Alai di dos ni roha i raja nami, sonari ma ro hami marsomba raja i, i ma pasahat songon piso manang songon dia pe raja nami, songon hata na matua raja nami. Asa tintin na tinopa ma holong na sinurungan. Tung songon dia pe piso na boi tarpasahat hami, i ma di parsarimatuan ni beremi. Las ma rohamuna, Debata manggohi pasupasuna. Parmusik nami. Asa tubu inna goringgoring di lambung ni dulang, jolo tu lambung ni Simaranggalagala. Toho ma hamu antong amangboru nami marga Sihombing, na somba do martulang, jala somba do marhulahula. Tarida do amangboru di apala di tingki on, di ulaon adat parsarimatuaon ni bere nami Ompu Juan Joli on. Ro do hamu amangboru dohot angka pomparan ni bere nami on saluhutna manombanomba hami. Ndang na holan sampulu jari amangboru, sampulu jari simanjujung. Alai sangap do hamu, hami dibaen hamu, hami tulangmuna. Tangkas do dibereng hami amangboru. Di na laho diorap-orapmuna berang ni na roha i mandapothon hamu. Nunga dipasahat hamu amangboru silas ni roha tu hami. Amangboru, tangiang nami ma antong amangboru tu Amanta na martua Debata. Di angka na pinasahatmuna i, tarlumobi ma di adat ni habatahon i amangboru. Na toho do amangboru, na poda di tonggo raja. Tung tangkas do elek-elekmuna tu hami tulang manggabean tu boru. Na ingkon patangkaponmuna hami martonga di bagas nami. Alai hami pe antong amangboru mangido do na bodari. Ndang na mangoloi sangapmuna amangboru nami. Jala ndang na mangoloi horong nami tu angka pahompu nami. Molo tung pe di boru ni alaman dipasingkop hamu saluhutna amangboru. Nunga dijalo hami be antong amangboru piso na ganjang i. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata di hamu i amangboru nami. Nang di sude pahompu nami angka bere nami. Ganjang ma antong di hamu barita gabe, barita horas begeon nami tu joloan on. Asa dapot ma antong di hamu amangboru songon na nidok ni natua-tua. Asa balintang ma pagabe patundalhon sitoloan. Arimuna do songon gabe angka amangboru nami marhite ompim na marhite ompim. Ala tung pe ringgas do dibereng hami hamu di harian on marsipaolo-oloan. Asa robean ma antong amangboru hatubuan ni mallong. Na pinasahatmuna i tu hami amangboru angka na denggan angka na uli. Tangiangkonon nami ma tu Amanta na martua Debata tu gabena hamu amangboru nami. Angka pahompu nami bere nami na mangalean tung mansai las roha nami na manjalo. Asa sahat solu antong sahat tu borngin, borngin ni Debata. Nunga sahat apala di partingkian di ari na denggan ari na uli on. Adat sian hami tulangmuna marga Napitupulu. Tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Di hamu saluhutna keluarga besar marga Sihombing. Sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Tongtong ma Tuhanta na mangiring hamu, Tuhanta Debata mangaleanhon angka pasu-pasu. Ima tutu. Di angka ni amangboru, di angka na denggan na uli amangboru. Songon i ma hata sian hami na boi pasahaton nami amangboru. Mauliate ma tulang. Tuhanta ma na mamboan. Jalo tulang ma. Pasahat. Saya tara nami tulang Napitupulu. Songon hata ni natua-tua na mandok. Pinahu na buat pinahu tu panuhatan. Baen ma sitio na pardame, na panuhatan ma tu hasahatan. Jadi, dibuat tulang masa bulan nanti, Pak. Tema dapot tingki mangula-ula on, kalau Tuhan itu ula-ula nami raja i. Manggohi di angka huhut paradaton, i ma sipatupaonta di naung marhata na bidang natorasmuna di jolo, di bona, di pogu ni alaman marjolo jabu. Songon dalannami laho mandapothon hamuna, songon pinta-pinta tu Amanta na martua Debata marhite parbue pir. Asa dohonon ma pusuk ni jabi-jabi tu pusuk ni marlasuna. Bope na songon dia nangkin parbue pir na binoan ni angka nantulangmuna, anggo panggabean parhorason, sai godang ma pinasuna. Asa sahat ma solu, Tinogu antong tu bontean ni Tigaras, nunga sahat hami tu pogu ni alaman on, leleng ma hita mangolu gabe jala horas-horas. Songon i ma songon hata ni parhobei pir na hupasahat hami di bagasan partingkian on. Debata, molo tung pe di bagasan arsak ni roha hita di partingkian on, di pariban nami, situan, dison ro do hami paribanmu marhite punguan ni hulahulanta Raja i Tamba. I ma na marsiala di na parjolo sarimatua pariban niba Sihombing on. Tangkas pinatangitangi di na marujung ngolu pariban niba Sihombing on, di na titir maranak, titir marboru, molo tung pe marpahomput sian boru dope ate. Pos rohanami, rap martangiang ma hita tu Amanta Debata, anggiat di pudian ni pariban niba Sihombing on, dapot na niluluan, jumpang na jinalahan ni angka ianakkonta on ate. Asa marhite i martambatamba las ni rohanta tu ari na naeng ro. I ma saotik sidohonon nami tu pariban nami, Ompu Sijuan boru. Songon i ma di hamu anak nami, tu boru nami dohot hela nami. Na saleleng on, dua ma natorasmuna on di na laho marmudumudu hamu. Alai di partingkian on nunga borhat pariban niba Sihombing on, holan pariban nami Ompu Sijuan boru ma nuaeng na laho marmudumudu hamu. Marpangidoan ma hami tu hamu anak nami, boru nami dohot hela nami, songon i angka pahompu. Boan hamu di tangiangmu natorasmuna on, anggiat tu joloan ni ari on margogo jala tumibu tarapul rohana, asa boi diparmudumudu hamu ate angka ianakkon nami ate. I ma pangidoan nami sian punguan Raja ni Pamoruon ni Tamba di partingkian on tu hamu saluhutna ianakkon nami dohot pahompu nami. Molo tung songon i pe hata na boi tarpasahat hami sian hita na marpariban marhite punguan ni hulahulanta Raja i Tamba, pos roha nami. Tumibu tarapul ho anggia di marhite naung marsirang dohot pariban niba Sihombing on. Holan i do pangidoan nami, gogo ma lompit ma tanganmu, anggiat dipargogoi Debata ho di na masa taon on di partingkian on. Songon i ma hata sian hami boru, ate hata tamba. Dison ro do hami punguan ni Tamba boru Kota Pematang Siantar, dohot Bebere, Marong Siantar on. Alani dison hami jongjong nuaeng ito, Ompu ni Sijuan boru. Margogo ma ho iboto nami, tegar ma ho buat. Jala unang sai tungki roham, bereng ma anakmi, bereng ma angka borumi, helam dohot pahompu. Molo tung songon i pe parlaho ni lae on, nunga huboto hami di pangurusmu tu ibana. Jala di terakhir on, pintor gabe pelayan do ho di gereja, gabe sintua, lebih kurang 2 taon. Tuhan i ma, gabe marlambung margogo ma ho patangitangi hata ni Tuhan dohot panjamitai. Alani ndang pola hurang jamitан nami ho di angka iboda, na iboto ho sude angka hata ni Tuhan i. Pokokna martangiang lompit tanganmu, mandok asa dipargogoi ho, asa sude angka pinomparmu on boi marhahipason. Jala sadihari pe nasida laho bia do tu pangarantoanna. I ma ito da, margogo ma ito da, alani. Bebere. Hela Pakpahan. Pak Sijuan dohot Tuan Juan, ya. Hamuna ma na marjual i jo. Jadi hamu angka adiadimuna. Ndang hulahula pe boi do mangaringothon tu angka paribanmu dohot hulahulam. Molo warung na hurang aha, ba, poda-poda hamuna. Asa boi denggan angka anggimuna dohot ibodamuna on. Inang pahompu nami. Tujuan. Alani tong do baik hamu berkomunikasi dengan baik tu iboto nami dison. Ya, Agnes, ya, Ana, dan juga Christina, dan juga si Jonathan, Jonathan. Kalian macam semalam yang saya katakan, jangan bikin susah mama ini. Berkomunikasi kalian. Kalau rindu kalian sama mama ini, video call kalian. Mama, mama, anakku. Kalau pas waktu tugas, jangan tinggalkan tugas. Pas istirahat atau mau berangkat ke tugas. So lupa mangan sarapan mama da, so lupa mangan mama da, sian anak i pe tong songon i. Artina, asa girang bapa on. Apalagi annon minggu-minggu pertama, minggu ketiga ini masih terngiang-ngiang da ini. Artina ditinggalkan oleh, kalau lain ini bapak kalian ini sudah senang dia hidupnya. Nggak lagi, nggak dirasakannya lagi yang sakit. Sudah dia dipanggil Tuhan. Oleh karena itu, kepada guru kami, dalam tugas-tugasnya saat bertugas kalian, tapi ingat mama ini, supaya kalian saling komunikasi dengan baik. Ya, beda, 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 ya. Ya, ate, hela ate. Jadi, maju nami tu hamuna. Jadi, i ma sidohonon nami. Ibebere nami. Ibebere nami. Jadi, i ma sian hami tu iboto nami. Di punguanta, punguan di Tamba Boru bere, bulan 2 tor ma ro ito. Ulang so ro ito, asa tor lumbang roham, mengkel-mengkel hita di partangiangan ate. Jala punguan di Tamba, ro dope mangkatai tu jabunta. Molo tung laho pe angka bere-bere anggo pasingot nasida, molo tung laho pe angka tu pangarantoanna, alai anggo hami sian punguan di Tamba, ro dope hami mangkatai tu jabu. Jadi do da, i ma anggo sian punguanta, alani dipasu-pasu Tuhan ma sudena angka ulaonta on, nang karena sani pe annon pasahathon ma di tingki na ro i ma hami annon. I ma sidohonon nami. Jadi songon nidok ni situa-tua ma ate. Di bagot na madung tu pil-piloan jagar. Sai-sai ma angka na lungun, sai ro ma angka na jagar tu joloan on. Na bodari nunga maracara hami. Tangkas do hudok disi. Ho selaku pangula di bagas joro ni Tuhan i. Di ndang pola be godang sidohononku tu ibotongku. Ate. Pantas do tungki ho parsirang ma daging. Alai unang ma patungkihon ho. Ate itongku, parrohahon do angka beberengkon. Suang songon i nang angka pinompar ni laenami on. Sabotulna molo hubereng do di partingkian on, pos do rohangku mamereng. Tarlumobi ma ibeberengku naung marhamulian ate. Gogo ito martangiang. Suang songon i beberengku baoa. Ajar-ajari angka angkimon. I do ba artina naung parjolo. Jadi asa anggiat boi teratur angka adikmon. Tarlumobi tu laem na sasada on. Jadi boha baenon, hona nama mangaturhon on. Jadi hami mangido hamu sian tulangmu. Asa dapot pasu-pasu hamu saluhutna pinompar ni laenami on. Gomos hamu martangiang. Holan na boi hamu mangalu-alu, holan asa dapot hamu angka parsaulian, dapot hamu angka hinauli na binaen ni bapakmuna on di tingki ngoluna. Jadi pos rohanami sian tulangmu. Ingkon tiuponmu do hata angka pasu-pasu na pinasahat ni tulangmu nangkin, suang songon i hami hula-hulamu, termasuk dohot tulangmu. Jadi na pos do rohanami ingkon na marsiajar-ajaran hamu da. Jadi mauliate ma. Songon nidok ni situa-tua ma dohononnami. Pinantikhon bujur ma tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka pinompar ni laenami on, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Jadi au siangkangan, mana sipaidua, mana siampudan. Jadi Pangido ma tu amingku sian Bulan jo ma dohot. Oke. Jadi, anggingku na adong di huta on ma, hami na saompu. Dokkon ma hata anggia. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta, tarlumobi ma i di punguan ni Sarimatua. Na bodari pe, nunga dung pasahat itongku hata. Dua do ompungta na martinodohon. Jadi, ompungku ma siangkangan, jala ompungmu ma sian Bulan. Jadi, molo aha pe na masa di Siantar on ito, jala ulaon, molo adong ulaonta na denggan, sai didodo ito do hami, au na di Siantar on. Jadi, molo aha pe ulaon di jabu, tor ro do dilaputi ito do di jabu. Jadi, dohonon ito, molo istilahna, mabugang pe tangan niba on, on dohot do hamu mangginona. Songon i do nang hami ibotomu na di Siantar on, tong do hira na hamagoan, tarlumobi ma i di parboha ni lae on. Antong ito, lompit tanganmu gomos, pangido tu Tuhan i. Asa malum saluhutna aha na pongki pangido, asa mambaen tangiang. Jadi, unang lupa hamu tulangmu na di Siantar on. Dohot, tulangmu do saluhutna dison na dohot. Jadi, pos rohangku, na ingkon boanonmu do di tangiangmuna i ma omanta on, da. Gomos hamu martangiang, na ingkon hamu pe ingkon dapot parjampalan na lomak do di hutamuna di Panggabean Sarimatua na marsihaholongan. Di ibotongku ison nuaeng. Adong do hata ni natuatua, ndang simanukmanuk sibontar, anda orang. Ndang sidorok turpuk siluhut lomo ni roha. Hansit jala ngotngot do inna gotan simargalagan. Hansit jala ngotngot do na dua hian gabe sada. Alai tiop ma hata ni Tuhan i na mandok, adong do ama di angka ina na mabalu, jala adong do ama di angka anak na so marama. I ma pos do rohangku di ibotongku. Apala di tingki on, horas jala ngotngot do. Alai pos ma roham ito. Di hami ison do hulahulamuna, itomuna, holan ro uauamuna, adong do pangalualuanmuna, hulahulamuna. Na tongtong ma buat di tangiangna asa anggiat nian margogo ibotongku manjalo angka na masa on. Hupaihutihut hami do saluhutna sian hami tulangmuna. Hamu ibotongku. Jadi hami pe apala di tingki on, tugi nama lungun nami apala di tingki on di parborhat ni laenami, laenami na burju na huhaholongi hami. Ompu Disi Suan Doli. Alai pos ma rohanta di Tuhanta i. Sai anggiat do angka pasupasuna. Tangiang pangidoanta tu Amanta Debata asa martinangi ibana dilean na hombar tu lomo ni roha. Jadi margogo ma ho ito. Anggo na adong dope ungkap tutu. Isi do dipaganjangkon nami angka hata doli, hata na denggan tu hamu saluhutna. Jadi tu hamu bere, ibebere kami. Jadi kami sangat mengikuti perjalanan beliau. Kami tahu beliau takut akan Tuhan. Jadi pos do roha nami. Kami percaya Tuhan akan memberkati beliau. Di mana pun beliau berada, pasti Tuhan akan menyertai. Berserahlah kepada Tuhan. Apa pun yang terjadi pada hari ini, Bapak kita yang kita sayangi telah pergi menghadap Tuhan. Tapi untuk hari depan akan dikasih hari yang lebih bahagia. Jadi, songon i ma di hamu tu bere nami saluhutna. Jadi, ada songon hata ni natuatua ma, dohonon nami. Lomak ma sinidua, lomak so dibaoa. Manang tu dia mangalangka, berengku do ibeberengku, Sai dapot ma parsaulian, dapot ma pansamotan. Eme Sitamba Tua Parlinggoman Siborok, Amanta Debata do silehon tua, jala saluhutna ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat ni solu pasahat ma tu bontean, pasahaton nami hata na uli hata na denggan, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Ima tutu. Songon i ma tu amangboru nami, keluarga besar Sihombing. Tangkas do hupaihutihut hami, anggo so adong hamu Sihombing na boi ulaon ni lae nami on. Jadi pasahaton nami do mauliate godang di hamu saluhutna. Sai giot ma nian tu angka karina mangihut, ditambai di hamu angka sada ni roha. Songon hata ni natuatua ma do, balikta ma pagabe tu gundal sitadoan. Arimuna ma pagabe raja Sihombing. Jala tong iba. Songon i ma na boi tarpasahat hami, simpul i abang ma hata on, hata na uli, hata na denggan, sian hita. Melaksanakan acara ini dengan baik, cuaca yang baik, hati yang baik. Jadi, sidohononku tu itongku, parjolo, minta maaf, angka edamuna ndang boi ro, alhamdulillah. Jadi, tung holan hami na tolu pe diboto na adong ro tu mangapoapoi ho, angka jolongku, so tung manarita pardagingonmu, tarlumobi di partondionmu. Jadi sidohononku ito, nunga godang nangkin hata sian pangula ni hurianta na bage bohal di na mangurupi ngolum, mangalugahon rumah tanggam dohot mambimbing angka berengkon. Sai dipargogoi Tuhanta ma ho. Nang pe sai lungun roham. Boi do lungun roha ala marsirang dohot na hinaholongan ni roha. Alai unang berlarut-larut gabe mangkorhon parsahiton. Jadi, na mambuka tujung pe annon godang au mangkatai tu ho. Ate. Ai godang do rahasianta, so diboto angka na torop on. Ia annon pe. Ala hita samudar do na mariboto, annon pe hupatorang. Godang au mangkatai. Juga kepada bere-bere saya, ya. Jadi, untuk sementara ini, dari tulang yang paling tua, nanti aja sore hari setelah kita antarkan bapak ini ke tempat sementara, ya, kita nanti akan berkumpul lagi, ya. Ini nanti aja kita banyak bicara, ya. Ya, Tulang. Banyak pesannya sama bere-bere khususnya. Itu aja, ya. Jadi, songon i ma tu hami dongan tubu, anggi nami, doli, inang nami dison, paniaran nami sude, boru, bere, ibebere, hami na ro sian pangarantoan mandapothon hamu tu huta on, mandok mauliate godang tu hamu sudena. Dohot tu tulangta Sihotang, tu tulang Sihotang. Jadi tung so boi pe tulang nami kandung ro sian Jakarta, ala tulang nami sude lima di Jakarta do sude. Ala ni angka kesibukan jala mendadak. Jadi hamu ma tulang na burju mewakili di huta on da. Jadi mauliate, sada ma hamu sude. Jadi mauliate ma di sude haha nami, dongan tubu nami na adong di huta on. Songon i ma nang di parboruon nami Sihombing. Molo hubereng nian di partording ni ulaonta on, di na madengganna. Alai sanga do songon na kuatir au le. Masa tu lah? Alana rohami songon na, songon na do bereng hami, sedo dongan nami mangkatai. Oh, pas marani tu lah. Na pala terlambat, biar mungkin hami. Oh, i do. Ndang pasobuan nami angka hami na marorot tubu, manis ma tulang. Pas marani tulang. I do, mauliate ma. Jadi bereng hami, ba, Songon na boi palu hamu, ringgas rohamu, di denggan mardalan di taon. Jadi pangidoan nami terakhir, alana jarang do hita marjumpa. Mandongani hamu, bola-bolai hamu, non angka anakmuna on. Pos roha, pos roha. Pos roha na ese. Pos rohangku, pos roha nami saluhutna. Hamu do donganna martukar pikiran. Jadi mauliate ma. Ima hurasa sian hami, pinasahat ma tu tangan nami. Diboan hami do songon ulos sitanggorampun, pasahaton nami tu bebere nami saluhutna. Partordingna amangboru songon on ma. Sada ma, dapot sada ma sude tu bebere nami boru. Sada. Sada do sude. Ai hamu ma na mangaturhon amangboru. Jadi nga opat kan boru. I do. Sada be ma nasida. Jadi sada ma tu bere nami baoa. Oh, hupikir daong, daong, daong. Respect do, amangboru. Respect do. Nian molo tung pe adong angka na hurang lobi. Ate, masipadingganan. Jadi, na berikutna muse tu pahompu nami sada. Ada. Tu pahompu. Jadi, tu hamu, tu lae nami na marhahamaranggi sada. Pitu. Sada tu ibotona. Ualu. Jadi, sada ma muse adong nangkin permintaan. Sian pinompar ni lae nami on. Alana i do na hadir disi. Molo na pangidoan do. Ate, amangboru. Jadi tarsongon i ma, songon pardalan ni ulos sian hami hulahulamu. Ate. Jadi tiop. Ia, boru nami. Sada hata ma hita, angka paniaran. Gabe ma. Jadi sada pe sibuan pala, sibuan gala, dua sibuan pudi, untuk sada pe na mandok hata, luhut ma hita dapot na uli. Tadok ma mauliate tu Debata Jahowa, pardenggan basa jala parholong roha, di bagasan parnangkok ni mataniari on, nunga tutu tamulai acara di parsarimatuaon ni bebere nami, Ompu ni si Juan Doli Sihombing, di naung marpogu ni alaman marantaran na bidang. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, sai anggiat ma dipasahat apul-apul na sumurung i tu keluarga on, asa hot haporseaon nasida tongtong mandok mauliate tu Debata, ahu pe marhite na mangadopi na masa on, i ma di parsarimatuaon on. Secara khusus dohonon nami ma bere hasian, sian tulangmu Sihotang mandok na turut berdukacita yang sedalam-dalamnya. Di parborhat ni ibebere nami, Ompu ni si Juan Doli on. Sai anggiat ma di pudian ni ibebere nami on, didok Debata ma di hamuna gogo, didok Debata ma di hamuna bisuk, lumobi nang hahipason, asa boi mamuda-mudai di angka pahompu on tu joloan ni ari, asa gabe tarida goar ni ibebere nami on, angka na uli na denggan naung memeahonna di tingki ngoluna. Alani i dohonon ma songon hata ni natuatua, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma ho bere hasian, togutogu ni pahompu tu joloan ni on, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Anggo ibebere nami Ompu ni si Juan Doli on, nunga sonang be, tatangiangkon ma. Anggiat tondina di Debata tu lambungna, asa marsonang-sonang, mardame sonang rap dohot angka na badiana dohot surusuruanna di surgo hasonangan i. Sian i ma muse ro pasupasu tu angka pomparanna marhite pasupasu ni Debata. Molo sian hami dohot angka tulangmu Sihotang dohot angka nantulangmu, holan pajumpa hita songon rabu, boi tarapul rohamu. Alai untuk masuk dan seterusnya mandalani hidup on, pasahat ma dirim tu Jahowa, da bere da. Ingot ma hata naung nidokmi tu angka ruas i, songon apul-apul marjumpa masa sisongon on. Di surat ni apostel Paulus tu halak Rom 18 ayat 18 i. Marpos ni roha ma hamu mangkirim, marbenget ni roha ma hamu dihaporsuhon, jugulhon hamu martangiang. On poda do on, hata poda do on, hata ni Tuhanta, molo masa sitaonon songon on. Alana manang boha pe hamatean i ndang boi soboruson ni angka jolma. Ndang maripe-ripe on. Tu sude jolma do masa. Ai i do buha ijuk laho tu hangoluan na manongtong sobu. Jadi hata na niotmi ma muse mulak tu ho. I do boru on. Rap marsiapulan ma hamu jumpang angka las ni roha, rap marmengkel hamu jumpang las ni roha. Jadi saonari i ma tingkina tu hamuna muse apul-apul i, marpos ni roha ma hamu mangkirim, marbenget ni roha ma hamu di sihaporsuhon, jala jugulhon hamu martangiang. Artina unang cengeng hita laho mangkopol hamu saluhutna. Angka pahompu nami, pasahat hami ma tolu lembar, hasahatanna hamu ma mangaturhon ate. Mauliate ma, mauliate ma, asa i mista batua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do pangalapan tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Mauliate ma. Jogon nami ma gondang hulahula, jala marpangidoan ma hami ate. Di hamu parmusik nami. Molo tung na on pe gondang hulahula, on pe gondang somba, jala on pe gondang dia, las padomu damang ma saluhutna. Baen damang ma na hombar tusi. Nami tu hamu na marhahamaranggi. Ate, Tarlumobi na padenggan-denggan ulaon ni laenami on, na manuturnuturi asa anggiat tu joloan ni ari on asa sada rohamuna saluhutna di hamu amangborunami. Jadi on pasahatonnami do tu hamu na manuturi ulaon ni laenami di tingki on. Ate amangboru ate. Las ma rohamu ate. Jadi di hamu parmusiknami, baen hamu ma parmusik. Tarlumobi sian tulangnami, tulang rorobotmuna, Sihotang. Amangboru, molo tung pe songon on na boi tarbaen hami di partuaon ni laenami on, las ma rohamuna saluhutna. Ate amangboru. Adong do na matua na mandok, tintin na tinopa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe ulos songon ganti ni saputangan na pinasahatnami tu hamu saluhutna, pinompar ni laenami dison, sai dapot parsaulian ma, panggabean dohot parhorasan ma di hamu saluhutna. Ima tutu, Tulang. Jadi amangboru, boha, adong sihataononmu asa ijalo hami hasahatan? Mauliate ma Tulang na basa. Raja i Tamba dohot tulang rorobotnami, Raja i Sihotang. Angka tulang na basa, tung songon dia pe nangkin pinasahat ni angka beremi, ima songon palasoran ni raja i, songon singkat ni sombanami mangadophon tu jolo ni raja i. Anggo di bagasan tingki on, ro hami marsomba tu raja i, songon na pasahathon, ima na mambahen ulos naung pinasahat ni raja i ma na boi tarpasahat hami. Tarsingot di daon sihol, ala nangkok do raja i annon tu tonga ni bagas, mangungkap tu ujung ni dainang on. Disi ma hupasahat hami goarna daon sihol. Alani didok na tua-tua, ndang sundat pulung ia so sangkot jadi balian. Ndang sundat uhum marhula-hula, tung pe sibahenon na so sadia. Tung songon dia pe na boi tarsombahon hami tu raja ni hula-hulanami, simatuanami, Raja i Tamba dohot tulang rorobotnami Sihotang. Ba, tung las ma rohamuna rajanami, asa di hamu parmusiknami. Dangka ma gondang somba di asa husomba hami hula-hulanami, Raja i Tamba dohot tulang rorobotnami Sihotang. Jadi songon i ma, huboan nami ma tortornami di partingkian on. Adong do na mandok, tinahu mual tio binahen tu panguhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos padomu ma tu hasahatan. Tu bona tulangnami, Raja i Panggabean. Saluhutna keluarga besar Sihombing na partingkian on na marhabot ni roha. Dison jongjong do hami sian bona tulang Raja Panggabean na mangalusi i ma digokhon dohot joujoumuna, na marujung i ma berenami, ompu ni Simarmata on. Dison, di na jongjong hami, na dohot do hami marbagot ni roha. Boha pangkilalaonmuna di partingkian on, di na bonsa rohamuna, marsak rohamuna, di na marsirang sian ama na tahaholongi on, songon i do nang rohanami, bonsa ni rohanami. Hami on, manang di ulaon sadari on. Tangkas do dipaihutihut nangkiningan songon hata ni angka na torop, horong ni hulahula saluhutna. Boha perjuangan manang saluhutna pambahenan na denggan inang ate na pinatupamuna di tingki ngolu ni berenami on, jari na salpu i laho pamalum nang angka parsahitonna. Tangkas do binoto i, ala rap do hita inang i ma mangula di tongatonga ni hurianta GKPI Siantar Kota. Alai marboha bahenon ma, martingki do saluhutna di hasiangan on. Naung sangkap bona do berenami on, ompu ni si Juan Doli on, dohot Debata, di tingki naung tarpilih ibana dibuat tu bagas joro ni Debata. Sangkap bona di hatutubuna, laos sangkap bona do muse di ari hamamatena. Artina, naung gabe parjambar ma ibana di surgo hasonangan i. Nunga ditopat ibana Tuhanna, borhat tu hasonangan i. Alani do gabe tarapul rohanta di hakristenon i. I do na tahaporseai. Jadi di ho inang, songon hata ni umpasa ma dohonon rupani, harangan ni Simalungun ma parsobanan ni Simamora. Salpu ma antong na lungun i, soluk ma ro angka silas ni roha tu na mangihut. Ia tu hamu angka pahompunami ate, huida na dison jongjong hamu. On ma angka tulangmuna ate, ompumuna. Bagaimana yang kalian rasakan, demikian juga yang boleh kami rasakan kesedihan kalian. Tapi di sini kami, ompung kalian, ingin menyampaikan satu pesan, karena kalian masing-masing muda ya, perlu berjuang. Kenapa harus berjuang? Lewat perjuanganlah semuanya boleh dicapai. Kalau hanya duduk berpangku tangan, mungkin semua akan menjadi sia-sia. Oleh karena itu, di masa muda kalian, di umur yang masih belia, ompung di sini menyampaikan, berjuanglah ya untuk mencapai keberhasilan. Artinya, kalau kalian berhasil, pasti hati mama akan menjadi senang. Itulah cita-cita seorang orang tua yang mengasihi anak-anaknya. Kiranya anak-anaknya menjadi anak yang berhasil, tapi harus didasari dengan takut akan Tuhan, ya. Makanya dibilang, "Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan." Jadi, pegang kalian itu, ya, pesan dari Tuhan kita, bahwa perlu berjuang, perlu membuat tenaga kita ini mencapai keberhasilan, tapi harus didasari dengan cinta akan Tuhan, mencari kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, agar supaya semuanya akan ditambahkan berkat-berkat daripada Tuhan. Harus mengasihi mama. Karena, kenapa harus dikasihi? Karena berkat-berkat Tuhan juga mengalir kepada setiap anak manang ianakhon. Tu angka ianakhon do, di ianakhon na holong roha marnatoras do, manang na burju na matoras do ro pasupasu angka na marlobi. Didok na marlobi, sude do tarpasupasu, alai molo burju na matoras, didok dope pasupasu na marlobi na sumurung. Itulah pesan daripada ompung, ya. Baik-baiklah kepada mama, lakukan apa yang boleh kalian lakukan, berjuang di waktu masa muda. Jadi, holan i do inang ate, na jongjong hami dison, tatap hamu ma hami di haroronnami dison, bona tulang, molo ihut do na jolo, songon dia pandohanonnami di sarikatta, Sarikat Rimba Tahi, tarlumobi tu ompung ni si Anita, doli dohot boru, tung mansai hormat do nasida na marhulahula, tarlumobi tu hami panggabean. Molo sai jumpang di tonga dalan i, ndang lupa i menyapa, tu dia ho ito, tu dia ho lae. Jangka ulaon pe rupani sai totop do. I do manangingot inang, di na ro hamu manonton sada martelepon, paboa ma nga borhat beremuna di tongatonga ni bagasnami, tung mansai lungun do roha. Jadi, i ma inang ate, Apul-apul i sian hata ni Debata do saluhutna. Ra songon na didokkon ni sian tamba nangkiningan, ndang pola be ajaran inang ala nunga jumolo do hita rupani pasahathon angka apul-apul i tu angka donganta na marhabot ni roha. Laos i ma nuaeng muse na gabe ampe pinahandohon nami di hamu amangboru. Na laho pasahaton nami di adat parsarimatua ni bere nami dison. Hatanta na bodari tolu do kesepakatan. Alai boti amangboru, angkup pinta-pinta ni angkangkon, kakangkon. Opat ma tapasahat didokkon. Ingkon papunihon ninna anak dohot boru. Tu pahompu, boru na marhamulian, tu si Jonatan, tu boru na so marhamulian. Wah, hira-hira. Gondang ni hulahula tamba. Laos i ma gondang mula-mulana, gondang mula, gondang somba, gondang liat, dohot urutna muse. Jadi, baen hamu ma na hombar tusi. Tarsongon i ma raja nami, gabe tarpasahat. Sebelum so marsipanganon hita, asa martangiang parjolo. Hulahula nami dohot tulang nami dohot ro nami, ingkon dison do hita marsipadopan-dopan na marsipanganon. Baen hamu jo kursi on jo. Tolong jo, tolong jo, angka amangboru. Na mardongan tubu pe on. Iya. Kursi on, baca sa. Boan hamu jo, asa boi dison hulahula. Tulang.